êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang điêt lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga yơh. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga yơh. Snăn lŏ kkuh jih jang găp djuê êpul leh mĭn găp khăp iêng găp dôk bi hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, snăn hmei hruê anei dôk ti ala čar Thái Lan anei diih thâo leh, dơ̆ng mơ̆ng sui leh. Snăn hmei dôk amâo mâo klei jăk mơak ôh, msĕ si drei ƀuh. Adei ama kdri ah, ênguôt mơh ah. Snăn ênguôt, si ngă drei ênguôt, ênguôt kơ ñu pia anôk amĭ dơr lă ama dơr sôk ênguôt. Hruê anei hmư̆ kphê yuôm, ênoh đĭ, ênguôt hĭn jai, kyua ngă msĕ lăn ala drei jih kơ Yuăn leh. Lu phung găp djuê êpul drei iêu hriê blŭ iêu akâo. Ñu lač, sa kĭ kphê anăn 120, sa kdô kphê mtah anăn 1 triệu, ñu lač. Ui, kâo lač si lĕ ngă, 10 kdô pĕ sa boh êdeh kông nông anăn 10 triệu hĕ, lah ñu lač. Msĕ snăn, drei ƀuh. Ênguôt mơh, ƀiădah amâo thâo lŏ mjing ôh. Tơdah drei dôk anei amâo lŏ dưi dôk ôh, jing lăn ala drei jih leh, leh anăn drei đăo Aê Diê arăng tiŏ bi mdjiê. Leh anăn drei mâo msĕ si kâo klei čhŏ lu leh ñu pia ñu sổ đen anei. Snăn. Snăn kâo čiăng êmuh êdei msĕ si hruê anei, ama kdri. Ti ala čar Việt Nam dih ksu kphê ñu đĭ, ñu anăn si ih ƀuh mơak hĕ ênguôt hĕ, leh lăn ala drei jih si ih ƀuh. Tui si kâo mĭn leh kphê đĭ, tiêu đĭ, leh sầu riêng đĭ, leh ñu mơak hĕ, ƀuôn sang drei. Mơak ƀuôn sang ih. Ƀiădah leh, drei hriê truh ti anei leh, drei jing ăt drei ênguôt mơh, ƀuôn sang drei, drei ăt hdơr mơh, ƀuôn sang drei. Ƀiădah leh sa hruê dê anei jing drei kăn sui leh mơh. Drei djăl mơh drei lŏ plah wĭt kơ ƀuôn sang drei pô, wĕ. Snăn jing klei kơ yăl dliê klei kơ kphê su anăn. Kphê đĭ anăn jing ƀuôn sang drei hơ̆k kơ mơak. Ƀiădah leh mơak, mơak brei kơ arăng leh jing mơak brei kơ Yuăn kơ kphê đĭ. Kơ lăn drei ti lŏ mâo. Kphê ti lŏ mâo. Ti lŏ mâo lăn ala drei jih leh. Msĕ si ƀuôn sang drei ară anei hĭn sa čô, sa sao, đa tăp năng mnuih drei mâo lăn ôh jing. Mâo lăn sa pah lăn anei mă bruă Yuăn mưn nanao. Tơ pĕ kphê Yuăn nanao mơh. Jing leh, kphê đĭ anei, tiêu đĭ anei, leh sầu riêng đĭ anei. Yuăn ñu mơak. Drei leh anăn mă bruă ñu nao ƀuôn sang. Ƀiădah drei čiăng kơ tlaih dôk klei anăn anei. Msĕ wĕ ngă, drei srăng anăn mâo drei čiăng klei bi mguôp. Drei bi mguôp sa klei đăo. Leh drei bi mguôp hlăm ai tiê, wăt klei mĭn drei. Jih jang drei, drei bi khăp, tơdang drei sa ai. Pô ti khăp, pô ti drei dăng msĕ. Anăn mơ̆ng anăn drei thâo mâo klei sa ai. Drei mă bruă kphê su, drei ăt čiăng sa ai mơh. Drei čĭk jah, drei čiăng sa ai mơh. Tơdah leh, drei hiu lăn ai răn ti, drei trah yao, ăt drei čiăng sa ai mơh. Snăn kơ drei hiu, drei thâo mâo kan. Tơdah leh drei, msĕ si ară anei hĭn anăn kphê đĭ anei, drei dlăng anăn arăng hơ̆k yơh, drei dlăng drei ăt ênguôt mơh, drei mâo sa pah lăn mơh jing. Lah drei mâo sa kĭ kphê ôh. Mâo sa kĭ kphê ôh. Tơdah leh nao arăng mưn jing dŭm arăng mưn kơ drei ƀiă. Hruê đĕč arăng mưn kơ drei, tơ mâo 200, 150 wă. Arăng mưn drei. Ƀiădah drei lač kơ 150 thâo kơ ƀĕ dŭm anăn păn thâo arăng anei kphê đĭ ƀiă. Tơ mâo 200 wă, 300 wă arăng mưn anăn, nao mă srơi, dŭm anăn wĭt, blei anăn ƀơ̆ng kơ anak čô, đa mâo anak dua tlâo čô, đa blei sưa, đa blei tŭ ƀơ̆ng, anăn kơ jih kơ anăn kơ ƀiă. Dah ruă sum len kơ lŏ čan ƀiă. Anăn ƀuôn sang drei dôk ti păn ăt mei kơ ênguôt mơh. Ênguôt, amâo mâo klei hdĭp ôh jing. Msĕ si mei kơ anei jing kơ ăt mei ênguôt mơh, kơ diih kơ ƀuôn sang, ƀiădah ară anei hĭn jing mei nao kơ anăp anăn jing lŏ wĭt mbĭt diih, sa ai mbĭt hŏng diih mơh, jih jang drei, drei sa ai mbĭt. Jăk hĭn. Djŏ leh. Drei hmư̆ leh, găp djuê êpul lah jing msĕ si adei ama kdri lač jing drei mơak mơh sa kdrêč, drei ênguôt sa kdrêč ih. Drei mơak leh jing kơ ênoh kphê đĭ, ƀiădah leh drei ênguôt leh drei amâo mâo lăn ala ôh, mă bruă mưn arăng. Thậm chí anôk ngă sang kăn mâo ƀuh yơh. Djŏ leh, djŏ leh. Mâo tơ phung ñu kâo lŏ dơr, mâo tơ phung ñu ngă sang anăn. Ngă sang anăn gơ̆ jing leh gơ̆ ngă ƀuôn jing. Drei ƀuh msĕ ƀuôn leh hĕ, hlâo dih. Anei anôk anăn phă hĕ sang gơ̆. Phă hĕ sang gơ̆. Ƀiădah ñu lač kơ drei leh, drei mkra leh sang, ñu phă hĕ sang. Ƀiădah ñu lač kơ phung đa gơ̆ anăp ñai đa anăn ñu lač leh gơ̆ mčư̆ mă bruă. Kơ anăn mâo leh sang dah ñu nao phă. Ñu nao biêng sang ti gơ̆ ƀiă. Ƀuôn leh gơ̆, ƀuôn čuôr kăp gơ̆, ƀuh yơh. Tơ mâo ti ñu ngă brei hră kơ ƀuh anei, anei hĭn dơ̆ng sang anei leh jing amâo djŏ ôh, anăn ară anei mei brei ih nao. Anăn ngă hră anei lĕ jing tơ mâo đất thổ cư ƀă. Anei đất thổ cư anăn jing ih ngă leh sang snei mơ̆ng mkra rồi kơ ih gơ̆, dah leh mkra bình thường snei tơ mâo 2 triệu, dah ih ngă leh snei anei mkra anei mâo 5 triệu. Mâo snăn hŏ. Đăm brei kơ mkra snăn lŏ kơ. Anei lŏ diñu ba dih dô, diñu čăm, diñu pă leh ƀuh ƀăng leh ka mâo lŏ sui mâo ƀiă. Tôl ka mâo pŏk diñu čŭk tăm, čŭk tăm mơ̆ng pă hŏng dih tăm ƀiă. Ti dlăng dô klei anăn anei jing ênguôt snăk, ênguôt snăk kyuadah leh diñu mâo klei pap kơ jing. Mâo klei pap. Kơ ƀuôn sang Đêga dih. Diñu mâo klei pap leh diñu ngă klei anăn leh diñu čiăng msĕ si mdjiê tơl pia Yuăn pia kinh tế, kinh tế, kinh tế. Kinh tế. Ƀiădah kơ mâo leh kinh tế kơ ƀiă. Ƀiădah phung kơ mâo mâo leh. Tơ phung ñu tlao hơ̆k ñu leh phung kơ lah mă bruă. Ñu phung kơ kriăng nao mă bruă mưn diñu ƀiădah. Nah, snăn yơh leh. Snăn jih jang klei anăn jing drei hmư̆ leh găp ni jih pul adei ama kơtri ñu lač. Sa klei mơak kơ djuê ana drei leh sa klei ênguôt mơh, ñu mâo dua mta hlăm anăn. Kyua ngă klei arăng ktư̆ juă hmư̆ leh biêng sang pưk. Leh anăn mă jih lăn ala, hŏng ih lŏ mâo kphê čĭ, ih ƀuh yơh, kơ Yuăn ai. Drei nao mă bruă mưn ai, djiê hdĭp mơ̆ng Yuăn yơh, tŭm pơčah brei mă. Yuăn drei lŏ mâo lăn ôh. Dah drei mdơ̆ng sang lĕ, ñu lač lĕ anôk anăn anôk kăm, hma drei pưk drei anôk drei yơh, bi lăn anôk sang ñu mă hĕ, anăn dŏ nik ñu ƀuôn trăp lač Yuăn tŭ kih drei hruê anei. Hŏng Yuăn kih drei hlăk anih hĕ gơ̆ lač. Amâodah hŏng prăk, snăn drei ƀuh gơ̆ hŏng prăk Yuăn kih drei đuĕ anôk ƀuôn prŏng mnuih lu, nao đuĕ anôk vùng sâu vùng xa msĕ snăn. Snăn tinei kâo lŏ čiăng ih mơh adei mah măng. Bơ ih ƀuh hlăm ih hruê anei dŏ Yuăn klin dôk mjing kơ drei snei, dôk ngă kơ drei snei, si ih ƀuh ih mơak hĕ, ih ênguôt hĕ? Lăn pưk hma jih, leh anăn su phê đĭ, msĕ si adei lač mrŏ anei, si ih ƀuh jăk mơh hĕ, mơak mơh hĕ, amâodah ih ênguôt? Sa kdrêč anăn ênguôt hĭn prŏng. Ênguôt hĭn ih? Ênguôt hĭn prŏng hĭn. Yua jing sa klei ênguôt. Phŭn dô ti drei mơak leh, phŭn dô ƀiă dŏ gưl thŭn 95 ih, phê đĭ ih. Ƀuh phê đĭ ƀuôn sang drei hlăk hlê tal anăn anăn, blei lăng êdeh ƀiă čĭ sa tăn phê blei êdeh Dream dŏ, Dream Thái drei pia anăn, Dream Thái nổi tiếng ƀuh truh čar Thái anăn, sa êdeh anăn ƀiă. Blei tal anăn sa tăn phê. Tăn phê anăn tŭm 32 triệu ih. 32 triệu. 32 triệu anăn. Mơak ƀuôn sang drei tal anăn ñu dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô leh. Ñu čiăng knah rpia, ñu čiăng mdlưh drei, ñu čiăng đồng hóa drei, ñu čiăng mă lăn ala drei, ñu ka dưi ngă ôh tal anăn. Bơ truh kơ hĭn anei, hĭn anei drei ƀuh ală mta ƀuôn sang drei ƀuh yơh. Lu ƀuôn sang drei, ñu lu ƀuôn sang wĕ. Ñu kƀah klei dŏ hŏ. Ti ñu čiăng, čiăng ih sĕ drei čiăng anăn, drei čiăng kơ knŭk kna drei pô, kiă kriê drei pô, mnuih ƀuôn sang drei pô, blŭ klei drei pô, boh hră drei pô, knŭk kna drei pô, lăn čar drei pô. Ƀiădah wĕ, ñu čiăng mơh đa ñu mthâo bĭt ngă ôh. Anăn, sĕ drei anăn, kyua hŏng drei čiăng tăm yơh, kyua drei khăp yơh, tơl drei phưi gŏ sang. Phưi ƀuôn sang drei, tơl phưi mnuih drei khăp hơiêng mơh, drei kbiă đuĕ. Amâo djŏ drei čiăng đuĕ ôh. Lăn ala drei pô, ƀuôn sang drei pô, drei dôk ngă kphê su anăn. Tơmŭt sĕ hŏng kâo anei anăn. Kâo ka dleh ôh kơ arăng hŏ. Lăn lŏ hma anăn knah rpia sĭt yơh, điêt tơ mơh, prŏng tơ mơh, ƀiădah wĕ. Êlâo kơ kâo đuĕ yŭn, pla phê đàng hoàng, tơ mâo anak. Pla, mâo phê, mâo anak. Tui arăng knah rpia sang kđăp, knah rpia anăn pưk drei ktăp anăn. Drei ăt mkra mơh điêt điêt. Anei êlâo kơ drei kbiă đuĕ anăn. Djŏ êlâo kơ drei kbiă đuĕ ôh, drei không ngờ ôh, drei kbiă đuĕ, drei amâo mâo čiăng kbiă đuĕ ôh, tơ anăn drei amâo mâo dưi thâo ôh. Anăn hruê mgi si srăng jing anăn, sel ƀuôn sang drei hĭn anăn. Đa drei ka thâo ôh hĭn anei drei kbiă êlâo, drei knah rpia drei amâo lŏ dưi dôk drei đuĕ. Thâo êdei phung dôk ƀuôn sang hĭn, kăt lŏ dưi čiu mơ̆ng Yuăn lŏ, ăt lŏ đuĕ mơh. Đuĕ sel drei mơh. Ñu dih ñu mâo nanao yơh, mơ̆ng êla drei mâo klei êngiê. Mơ̆ng drei, tơl drei mâo knŭk kna drei pô drei, drei dưi wĭt yơh, ƀuôn sang drei. Knŏng wĕ knah rpia. Mlŏ kbiă đuĕ ôh ih, drei mâo klei êngiê leh jing. Snăn anei ai ñu drei mjưh mdei. Dŏ čăm hŏi kơ drei anăn, sĕ drei anăn. Ăt dôk. Ăt dôk knah rpia dôk. Dôk čang hmăng nanao yơh kơ drei anăn, kơ kiă kriê drei pô. Lăn čar drei mâo leh lăn čar. Lăn čar drei mâo leh, kyuadah lăn čar drei pô. Bơ sĕ hĭn klei mơak hŏ. Klei mơak dih, kyuadah ƀuôn sang drei amâo mâo lăn lŏ hma. Knuih klei ênguôt leh anei klei mơak. Klei mơak hĭn anăn đa dih kơ dih sĕ si ƀuh ƀuôn sang hŏ, tơbô krĭng vùng sâu, vùng xa, vùng ba rpia anăn. Ti kơ čang hmăng ƀuh dơ̆ng truh leh yan pĕ phê anei, yŭ nao pĕ Thê mưn, ƀiă. Yuăn ngă kơ drei anei pĕ khoan. Amâodah sa kĭ anăn wĕ, hĭn anei ai ñu êlâo dih. Tal phê trŭn ƀiă 8000 anăn ai ñu 1000, 2000, sa kĭ. 1000 dŏ prăk rui man anăn, prăk mung mang anăn hŏ. Sa klŏ kĕ kăn truh klŏ mơh tơ anăn. 50 kĭ, 50000. Anăn, dih kơ pĕ khoan đa mâo 1 tấn, ƀuh tui lĕ phê dŏ, phê tơ anăn ñu boh lu anăn. 1 tấn amâodah 9 tạ anăn dih kơ dưi mâo yơh, sa kăp ung mô̆ dih kơ. Đa dih kơ dưi ba wĭt wĕ sa vụ dih kơ pĕ phê anăn 25 triệu, amâodah 15 triệu ƀiă dih. Amâodah 30 triệu wĕ hlei pô ñu pĕ truh mlan tăm yơh. Anăn klei mơak. Klei mơak ƀiă ƀiă anăn hŏ. Bơ đa phung mâo pưk sang anăn ñu mâo phê su. Ñu mâo phê su. Sĕ ƀuh anăn đơ krĭng dŏ anôk ƀuôn mô̆ anak kŏng pul mha, anak mha ñu mâo prŏng sĕ arăng mơh mơh, điêt mơh. Ƀiădah ñu dưi mâo nah rpia boh phê pĕ so arăng hŏ. So dŏ wŭng hmei anăn hŏ. So dŏ wŭng dŏ ƀuôn sang mô̆ anak anăn. Ƀiădah phê diñu sa klei ênguôt hĭn hĭn anei, phê ƀuh dơ̆ng hrah diñu sngăt. Knŭk kna Yuăn anei ñu cộng sản anei wĕ. Dơ̆ng knŭk kna diñu hlŏng truh ƀuôn sang diñu mơh luar jing ñu ngă dŏ. Phần ñu čĭ là đại lý lah. Djŏ phần da anăn. Phần pruê phần da anăn. Tuôm mâo mơh snăn dah. Phê mâo đĭ ôh. Anei kâo hmư̆ diñu lăl dlê. Ñu brei čan, phê mâo đĭ. Phần anăn lah, phần diñu soh, phần blei diñu. Jing bơ phần da anăn ñu ƀiă rê dơ̆ng klŏ khua cộng sản Satan diñu Trung Quốc lŏng hŏng nah pia knŭk kna Yuăn cộng sản anei anăn. Nah, bơ čĭ, bơ phần anăn, ya. Phần anăn anei phê dlăng lăn đa hrah. Đa hư, ƀuh, thŭn dai ti lŏ. Bah hlăk hlê cà phê đĭ wĕn hĭn anei dŭm dih. 21500 hĭn anei. Sa kĭ tươi hă? Sa kĭ tươi. Diñu, ngăn diñu 100, ngăn, ngăn truh 120. 120 tăm ngăn lah. Ih mâo hĕ, ih mâo 5 tấn truh 500 triệu leh anăn. Mĭn ai. Ai ñu sĕ kmha kâo năp anei hŏ, gơ̆ phê mboh mơh. Mâo mơh 4 tấn. Ênguôt ih. Snăn drei ƀuh jih jang klei Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai djăp mta arăng hao yơh găp ni jih pula. Tơdah ih blei phần da kâo tuôm mâo mơh. Dŭm phần da mâo mâo ƀuh đĭ ôh, dŏ đĭ mơh snăn leh cà phê kơ ñu čah mâo boh djiê jih tăm djŏ leh. Ƀơ brư̆ ñu djiê lah. Ƀơ brư̆ ñu djiê. Ñăn jing ñu phá về kinh tế lah. Anăn ƀơ blei phần prăk pô lê jing. Ñu mâo thâo ôh, ñu mâo thâo ôh. Anei prăk pô lê. Ñu čĭ leh čiăng ênưih dih mơh ñu čĭ, ñu giới thiệu mơh ih nao blei mtam djăp pô, tăm leh blei mâo mâo mboh ôh phê anôk anăn djiê jih tăm yơh. Anăn phung anăn ya mă kiên ñu pô dih ñu pia anăn mâo čiăng ôh ngă bruă anăn, mâo čiăng lui yơh jing. Prăk lê jing, prăk lê dŏ phần, phê lŏ djiê mơh. Prăk lê mơh. Ƀơ dŏ phần ñu anăn ñu tĭng lai. Ih lŏ pla, ih lŏ pla dŏ anăn kăn ñu lŏ hdĭp leh mơh. Jing ñu dôk dŏ čăt ñu anăn, čăt dŏ phần ñu anăn. Ih mĭn lah ƀai ƀeh biêr ih. Snăn găp ni pula. Snăn tinei mmông jih leh hlâo mjưh mdei, tlâo ayŏng adei bi mni lač jăk lu. Snăn drei ƀuh djăp mta arăng hao yơh Yuăn dôk bi mdjiê drei. Msĕ snăn. Snăn tinei kâo bi mni lač jăk lu, găp ni pula. Snăn. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang điêt lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Dega ñu. Hnŭk ênang,